Plastic meitsje út smoarch wetter. Yn dizze konteners by de wettersuvering fan Wetterskip Fryslân binne trije Sweedske ûndersikers der al moannen mei dwaande. In the bottle is wastewater and the selected biomass. It looks really dirty. Yes, but this is before the water comes out clean. De wittenskippers soargje foar in gemyske reaksje. Sa meitsje de baktearjen yn it smoarge wetter grûnstoffen foar plastic. This is the raw material? Yeah, this is then after we have maximized the polymer content of the biomass, it looks like this. En hjirmei kin dus úteinlik plastic makke wurde. Bygelyks sokke muntsjes foar yn de hoareka. Mar om dat foar elkoar te krijen is der mear nedich dan allinne dizze proefopstelling. Der moat in fabryk boud wurde om fan de grûnstoffen echt plastic te meitsjen. En dat moat in flinke fabryk wurde. Ik bin no beuzich mei de bouplannen om dy fierder út te wurkjen. En dan witte we presys hoefolle kapitaal we nedich hawwe kwa ynvestearringen. En dat is dan de folgjende stap, is om mei ynvestearders om tafel fan oft sy dêr yn wolle bydrage. Want je ha miljoenen nedich, dat is wol dúdlik. No, it giet ynderdaad om in bepaalde skaalgrutte, dan ha je it ynderdaad oer miljoenen ynderdaad. It fabryk moat yn elts gefal yn Fryslân komme en soe tsientallen banen opsmite. It wetterskip is tefreden oer de proef, want ek foar har hat it finansjele foardielen. En it wetter wurdt goed skjin troch dizze Sweedske behanneling. No, it wetter wurdt der skjinner fan. Yn dy sin, de stoffen dy't normaal ôfbrutsen wurde, dy wurde no ek ôfbrutsen. Mar tagelikertiid wurdt der ek in produkt foarme. Dus der hast eins in win-win situaasje. Do makkest net allinne skjin, mar dan makkest ek in produkt. En dat smyt dus wer jild op, in skjinner miljeu en mooglik legere wetterskipslêsten.